Не мога. Айде, мамо, моля те, тати да ни запише и после да се гледаме, мамо. Да се смееме. Айде, мамо. Не желая вече, мамо, да играя с моето. С моето. Айде, мамо. Не желая. Как се смееме, мамо, я? Как се смееме, мамо? Я покажи пак. Как, мамо? Я... Как се смеем? Я покажи, мамо, хубаво на тати.